Perakiraan cuaca dari Badan Meteorologi Klimatologi dan Geofisika. Berdasarkan BMKG, ada wilayah yang diperkirakan berpotensi terjadi cuaca ekstrim. BMKG menyampaikan informasi tentang peringatan dini cuaca ekstrim di sejumlah wilayah Indonesia untuk Rabu, tanggal 24 November tahun 2021. Melalui laman resminya, BMKG memprediksi 26 wilayah berpotensi hujan lebat disertai kilat atau petir serta angin kencang. Sementara, 3 wilayah diprediksi berpotensi hujan yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang. Ini juga meningkatkan ketinggian gelombang di sepanjang wilayah low level jet.